Хөй ажы-төлдүг болгаш амыдыралы чегей өг-бүлелерже онза кичээнгейни угландырары Тыва Республиканың Чазааның болгаш Күш-ажыл база социал политика яамызының бирги ээлчегде ап чорудар хемчеглериниң бирээзи. Ылаңгыя коронавирус аарыындан камгаланыры-биле чарлаттынган карантин үезинде даңзыже кирген хөй ажы-төлдүг өг-бүлелер онза хайгааралда. Амгы үеде огород, сад ажылдары кидин түлүк эгелеп турда, картошка, ногаа үрезиннери-биле чонну хандырары эргежок чугула. Эрзин кожуунда өг-бүлеге болгаш уругларга дуза чедирер төптүң ажылдакчылары волонтёрларның дузазы-биле аъш-чем аймаан болгаш үрезиннерни үлеп бээр хемчеглерни ап чорудуп турар. Эң-не чидиг чоруп турар ажыл болза, бо үеде ногаанчыдылга болгаш чаагайжыдылга, огород ажылдары чоруп турар. Ынчаарга бистер болза демги күш-ажылдың болгаш социал политиканың яамызының берген, үлеп турар үрезиннерин болза чонга үлеп турар бис. Ынчаарга бистер бо чылын болза квота ёзугаар 75 хөй ажы-төлдүг болгаштың чедимчези, кошкак өг-бүлелер болгаш чааскаан чурттап турар хоочуннарга, 75 өг-бүлеге болза картошка үрезини бээр бис. Ам поставщик боду маңаа шуут эккеп бээр. Бо чылын бир тускай байдал ол болуп тур. Ооң мурнунда чылдарда бис боттарывыс барып ап турган болгай бис. Ынчаарга оон аңгыда 175 өг-бүле болза ногаа үрезиннери алыр. Бо хүннерде өг-бүлеге болгаш уругларга дуза чедирер төптүң ажылдакчылары «Чечектелген Эрзин» деп кожуун чергелиг чаагайжыдылга мөөрейинге киржир дээш белеткенип турар. Оон аңгыда часкы дыштанылгада 25 уругларны, хүндүскү салбырга 20 уругларны хаара тудуп, дыштандырар турган. Ынчалза-даа айыылдыг коронавирус аарыының үезинде ажы-төл шупту бажыңнарында олурар болгаш уругларга көрдүнген бирги херегленгеш, аъш-чем барааннарын ада-иезинге чедирип берип турар. Мерген Ондар, Буян Монгуш, телекомпания «Тыва 24».